Ami khan aji la video la topic to etu PM laga etu, juntu etu solar rooftop scheme koi kena ase. Etu kun khan eligible ase, kun khan eligible nai. Eligible thaka na thaka to charibi. Apuni, ami khan capable ase na nai, etu apply kuribole. Etu sabo de ami khan aji na. Etu kun khan capable ase, kun khan capable nai, apuni khan etu video last phale jani jabo. To moi example logote apuni khan ke sob dikhabo. Etia ami khan niche te ekbar sai lobo. Niche te saise koile to ami khan ke yate juntu benefits ase, yate benefits te likhi kena dikhi ase apuni khan. Ki ki dikhi ase koise koile to yate number 1 te ase etu rupees 30,000 per kilowatt up to 2 kilowatt. Apuni 1 kilowatt laga power installation kurise koile to solar plant to apuni ke subsidy 30,000 pabo. Etu bi central government la side pra pabo dei. Next te yate ase rupees 18,000 per kilowatt for additional capacity up to 3 kilowatt. Next te ase yate rupees 78,000 total subsidy for system larger than 3 kilowatt. Matlab, ketia ami 3 kilowatt laga opor laga system to ami install koribo, ena hoise koile subsidy to 78,000 ahibo. Etu khan ami aji nokobo. Apuni khan ke jodi detail video lagi koile comment section te rakhi dibi, moi sob bhangai kena anibo. On grid, off grid enaka ase de, solar installation kura tu bi, solar plant tu bi. Etia apuni khan yate dikhi jaise, ekta te 30,000, 18,000, 78,000 ena ase. Ami khan Nagaland state government pra subsidy aru kinaka di ase koise koile to, apuni 1 kilowatt laga loise koile to 20,000, around 20,000 ahibo. Ena hoina apuni khan 2 kilowatt laga loise koile to around 40,000 or maybe more than 40,000 ena bi ahi jabo. Etu khan sob moi age te plus minus kurina apuni khan ke dikhai dibo. Etia ami khan yate assume kuribo 1, 2, 3 kilowatt tak ase. Hoile bi ami khan yate khali 1 kilowatt laga ami khan yate calculation kuri kena sabo dei. Apuni khan etu sabi, etu piche te apuni khan apply kuribole capable ase na nai, etu nijor decide kuri lobi. Etia ami khan yate assume kuribo etu 1 kilowatt laga solar plant apuni khan installation kurise koile kiman jabo? Hoise koile 45,000 to 60,000 or maybe even more higher. 60,000 pra bishi bi hobo pare de dam to. Yate ami khan sob pra bujibole nimite etia etu installation laga cost sob to milai kena 60,000 ase koi kena bhabna kuribo de etia nimite. Yate central government la subsidy ase 30,000 na, age te bi dikhaise. Ami khan Nagaland state government la subsidy ase 20,000 koi kena dikhi ase sob jaga te. Hoise koile bi etu 20,000 to pabo na napabo najane. Bishi bi pabo pare aru nupungji kena bi pabo pare. Hoile bi 30,000 plus 20,000 is equal to 50,000. To total subsidy coverage margin money to kiman hoi ase koise koile to 50,000 dei. Etia ami khan yate saise koile to total installation cost 60,000, subsidy aha to 50,000 assume kuribi, ena hoise koile to 60,000 minus 50,000, 10,000 hi bachi ase. To sabi, 60,000 te 50,000 to subsidy pai ase. Ami khan nijor la pocket pra to khali only 10,000 rupees hi halibole ase. To kiman bhal na? Ami khan khali 10,000 hi phelabo, ena hoina to etu solar plant to lagabo. Kiman khushi kotha. Hoile bi asol garbar aru gondogol to etia yate pra start hobole ase. Ki ase koise koile to, apuni etu 60,000 laga loi ase to na, etu 60,000 to vendor khan, vendor matlab kun ase koise koile to, etu solar plant laga etu kun khan bikri kuri ase, dealer khan, kun khan registered dealer ase, takhan ke sobse age apuni khan etu 60,000 to deposit kuribo. Dibo dei, 60,000 to di kena hi kinibo apuni khan. Deposit bi nohoi, moi galti koi dise. 60,000 to payment kuribo, payment kuri kena kini kena install kuribo. Etu solar plant to dei lagabo. To etu apuni poisa di kena kini ase to na, poisa di kena kinibo, lagabo, etu piche te verification ahibo, verification ahibo, verification ahi kena sob thik thak hoi jaise. Etu piche te apuni ke subsidy 30,000, 20,000 milai kena 50,000, etu to piche te apuni ke apuni la bank account, juntu DBT link ase account, through DBT, direct benefit transfer, tate para government khan apuni la account te transfer kuri dibo. To yate sabi, kahani tu enaka ase. Apuni first to apuni poisa di kena kinibo. 1 kilowatt laga hobi, 2 kilowatt laga hobi, 3 kilowatt laga hobi, 3 kilowatt opor laga bi hobi. Sobse age apuni poisa di kena kinibo. Kiman olai ase dam, installation cost, ki ki, transportation, etu khan sob apuni nijor laga poisa para kuribo dei. Etu apply kurise koi kena government para apuni ke poisa di kena apuni etu para kuribole nohoi. Sobse foremost, sobse age, apuni la nijor la pocket para lakh toka bi jabi, 60 bi jabi, 40 bi jabi, apuni nijor la poisa para installation complete kuribo. Etu complete hoa piche te hi etu verification, inspection khan ahibo, thik thak hoi jaise koile etu piche te government, central government plus state government para etu apuni etu kina la dam tu tate ghurai dibo. 50,000, 60,000 hisab te kuri ase. To subsidy 50,000 ahi ase. To apuni etu 10,000 to extra jai ase, etu to wapas pabole nohoi. Etu apuni laga nijor la contribution jai jabo etu. To juntu subsidy 50,000 ase, etu last te pabo. Matlab, 60,000 para apuni poisa di kena kinibo solar plant to, etu lagai kena installation kura piche te verification khan kuribo within 30 days, 1 month or more than 1 month. Time tu kiman lagibo etu amen kun bi kobo napare. Hoile bi 60,000 di kena kinibo, kini kena laga piche te verification khan complete hoa piche te last te government para apuni la subsidy to apuni la bank account through DBT, direct benefit transfer, kuri kena di dibo koi kena etu bujabole mon thakise dei. To kun khan hat te poisa ase, takhan etu apply kuribo paribo. Hat te poisa nathaka khan to kuribo mon hoise koile bi naparibo. Kile kinibo lage to na, first to government para poisa di kena etu la poisa para lobole nohoi. Nijor la pocket para kinibo, etu piche te last te government para dibole ase. To etu opor te apuni khan aru detail video lagi ase koise koile to comment section te rakhi dibi. Moi ek din dui din majo te full detail video loi kena ani dibo.